Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in wa man tabi'um bi ihsan ila yaumiddin. Wa sallim tasliman katsiran katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na ma 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma ij'alna mimman shama ramadhana wa qama imana wa ihtisaba. Allahumma ij'alna mimman shama ramadhana wa qama imana wa ihtisaba. Allahumma ja'alna mimman shama ramadhana wa qama imana wa ihtisaba walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Jemaah rahmat Allah sekalian, insyaallah tazkirah ringkas lepas Jumat dimulakan dengan ayat yang dibaca imam dalam solat dan juga disorot dalam khutbah Jumat, ya. Bisa ayat itu jadi renungan kita petang hari yang berbahagia ini. Nanti balik rumah boleh dilihat lagi, ya. Surah Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, halaman 67. bagi yang buka Quran, ya, boleh buka Quran halaman 67 ayat 133. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله العظيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم, bersegeralah, jangan lambat. Artinya kita disuruh bersegera. Ayat ini juga menyuruh kita bersaing. Di antara ayat-ayat persaingan dalam Al-Quran, kita ini tidak cukup setakat beriman, beramal saleh saja, malah disuruh bersaing, competition. Bahkan persaingan itu termasuk amal saleh. Wasari'u, segeralah. Jadi kalau sholat contohnya, sebaiknya datang sebelum azan. Sebaiknya sempat sembahyang sunat tahiyatul masjid. Lepas salat jangan lupa sembahyang sunat ba'diyah, sembahyang sunat qabliyah, sembahyang sunat ba'diyah. Kalau malam Ramadan tarawih, kalau dapat 20 lagi bagus. Jangan lupa witir, jangan lupa tahajud, jangan lupa sembahyang subuh berjamaah. Kadang-kadang diperhatikan di masjid-masjid ada orang yang datang tarawih, sembahyang sunat lepas isya dia tak buat, tarawih dia ambil. Itu bukan wasari'u ila maghfiratin min rabbikum tuh. Kalau orang itu mengamalkan ayat ini, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, dia buat semuanya. Sembahyang sunat lepas isya itu tidak kalah penting dari tarawih. Lebih berat dari tarawih. Tarawih itu tahunan, ini harian. Kata Rasulullah SAW, ada 12 rakaat. Siapa yang sembahyang sunat 12 rakaat sehari semalam, tersedia rumah di surga. Nah, inilah wasari'u, segeralah, rebutlah. Apa yang 12 rakaat itu, kata ulama, dalam hadis juga disebut 4 sebelum zuhur, 2 lepas zuhur, 2 lepas maghrib, 2 sesudah maghrib, 2 lepas maghrib, 2 lepas isya, maaf ya, dan 2 sebelum subuh. 2 lepas isya itu penting, tapi kita perhatikan orang-orang yang tidak paham, Pak, pergi sembahyang tarawih dia buatnya, dan 2 rakaat lepas isya dia Kenapa ke masjid nak tarawih? Salah.
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Bersainglah, bersegeralah. Ada ayat yang sama juga dalam surah Al-Hadid. Dia sama juga, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Surah Al-Hadid ya. Sabiqu, bermusabaqah, berkompetisi. Halaman 540 ayat 21. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Di Ali Imran, wasari'u, bergegas, bersegera. Dalam surah Al-Hadid, sabiqu, bersaing. Subhanallah, subhanallah. Cantik ayat itu. Kalau kita faham ayat tadi, satu ayat saja, nanti balik rumah tengok dia punya makna terjemahnya. Kalau kita amalkan, insya Allah jannah di tangan Auda, surga di tangan Auda. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Bergegas, bersegeralah merebut maghfirah dan jannah. Nak dapat jannah, maghfirah dulu. Itu maksud ayat ini. Nak dapat jannah, karena dulu maghfirah. Subhanallah. Karena banyak istighfar, karena banyak bertaubat. Bulan Ramadan, bulan bertaubat. Bulan Ramadan, bulan beristighfar. Pastikan antara suami istri ada musara'ah, bersegera. Ada musabaqah, bersaing. Dua-dua ada ya. Ada wasari'u, ada sabiqu. Ada bersegera, ada bermusabaqah. Sepatutnya dari awal Ramadan sudah dirancang, nak khatam Quran berapa kali, nak baca Quran berapa juz. Sepatutnya macam itu. Itu maksud ayat ini. Subhanallah. Dalam salat pun imam baca juga tadi ya, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Ada cerita kawan amba sendiri ya, dulu mengajar di Semalhab 15 tahun dari negara jiran. Dia pasal sembahyang berjemaah ini tidak mau ketinggalan. Sering datang sebelum azan. Orang yang datang selepas azan dibandingkan dengan waktu datang sebelum azan dah sama tuh. Karena dalam Quran disuruh sari'u. Dalam Quran disuruh sabiqu, wasari'u, wasabiqu. Wasari'u, bersegera, gagas, Pak. Sabiqu, bersaing. Jadi ada cerita kawan dari negara jiran, 15 tahun kerja di Semalhab, jadi guru agama. Dia memang diamalkannya ayat ini, Pak. Wasari'u, sabiqu. Dia meninggal bulan September 2020, meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Subhanallah. Meninggal di masjid lepas sembahyang subuh, tidak ada sakit, tidak ada demam. Inilah insan pilihan Allah. Orang itu kalau menerapkan sabiqu, menerapkan wasari'u, itulah orang yang cemerlang pada sisi Allah. Maka kita disuruh bersegera, disuruh bersaing. Orang beriman mempunyai daya saing. Kalau daya saingnya lemah, berarti imannya lemah. Subhanallah. Dalam hadis disebut ya, Allah merahmati suami yang bangun di malam hari, lalu dia bertahajud, kemudian dibangunkannya istrinya. Bila istri malas bangun, diambilnya air, dipercikkannya ke muka istrinya supaya bangun. Hadis yang sama juga mengatakan, Allah merahmati seorang istri yang bangun di malam hari, lalu dia sembahyang tahajud, tengoknya suami masih tidur, diambilnya air, dipercikkannya ke muka suaminya supaya bangun. Inilah sari'u wasari'u, inilah sabiqu. Ada dalam hadis. Patutnya hadis seperti ini diterapkan dalam bulan Ramadan.
siapa yang bangun awal, siapa yang bertahajud. Subhanallah, subhanallah. Ada cerita budak penuntut umur 17 tahun. Dia memang menerapkan ayat ini. Wasari'u sabiqu. Umur 17 tahun, tingkatan 5. Sekali pendek usianya, tidak ada sakit, tapi usianya pendek, ada masalah. Ada orang menembak objek, lalu terkena dia. Dia tak sakit, tapi dia terkena peluru. Budak tingkatan 5 dikejarkan ke hospital. Dalam perjalanan ke hospital, mak bapaknya menangis. Dicakap sama ibunya, sama indungnya, sama babunya, mak tak usah menangislah mak, saya akan meninggal sebentar lagi, sudah tercium bau surga. Subhanallah. Ada bukunya ya, ada bukunya, ada rujukannya, bukan cerita tak ada sumber. Mak tak usah menangislah, ayah tak usah risau, saya akan meninggal sekejap lagi, saya sudah tercium bau surga. Dibawa juga ke hospital, masih ada usianya, masih ada nyawanya, sampai di bilik ICU. Dia dirawat oleh dokter, coba nak bantu. Kata dia sama dokter, dokter tak usah penat, saya akan meninggal, tidak perlu saya dibantu. Saya perlu ibu dan bapak saya sekejap di sini, saya ingin mengucapkan selamat berpisah. Dipanggillah ibunya, lepas dia minta izin, minta doa, dia pun asyhadu an la ilaha illallah, meninggal. Dia dengar dia mengucap syahadah. Inilah anak belia yang menerapkan wasari'u dengan sabiqu. Subhanallah. Apa amalannya? Amalannya 1, tidak pernah tinggal sembahyang berjemaah. Amalannya 2, tidak tinggal tahajud. 3, cinta Al-Quran. Orang yang ingin bersaing, yang ingin competition, mesti baca Quran. Saya hari itu ambil tazkirah maghrib di Masjid Jerudong. Lepas sembahyang Isya, ada jemaah yang duduk di sini, dia baca Quran. Amba aga dia, Haji, berapa kita baca Quran? Tadi kan baru sembahyang Isya. Betul katanya sudah sembahyang Isya, tapi saya tidak tahu sembahyang Isya itu ada nilai tak di sisi Allah. Ada kualiti tak sembahyang Isya saya tadi? Andai kata sembahyang Isya saya tadi banyak kelemahannya, banyak kekurangannya, itulah saya baca Quran untuk mengcover kekurangan sembahyang tadi. Itu yang wasari'u, itu yang sabiqu. Ada daya saing, ada semangat ingin bersaing. Orang tuh kalau sudah selesai sholat, lepas dia tenang saja, dia rasanya tidak ada masalah, itu masalah. Itu masalah. Subhanallah. Sidi dah 2 cerita ya. Satu cerita di Brunei, guru Malhab yang mengajar 15 tahun balik ke negerinya habis kontrak, dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh, tidak ada sakit. Ada lagi cerita muslimat. Ini di Sumatera. Amba sendiri mengalami kisah ini. Muslimat yang rajin ke masjid, umur di atas 80. Umur di atas 80 tapi rajin ke masjid. Dia meninggal lepas maghrib di masjid. Dia menyandar di tiang. Orang tidak tahu dia meninggal. Subhanallah. Yang menerapkan konsep wasari'u sabiqu. Kena belajar nih. Kena belajar nih. Ayat Ali Imran dengan suratul Hadid tadi. Kena belajar. Balik rumah nanti ada cerita orang kita ni, orang Brunei, kawan baik amba, orang Brunei, sama-sama kerja di pejabat dulu.
Amba dulu first time datang ke Brunei 1996. Bekerja di Kampung Ain, sekolah rendah Datuk Ahmad. Jadi ada kawan satu sekolah, subhanallah, Allah pilih dia. Macam mana ceritanya? Ceritanya cikgu ni, dia cikgu bahasa Melayu, bukan ustaz. Mengalahi ustaz. Ustaz kalah dibuatnya Pak. Cikgu bahasa Melayu. Dia sejak dia kerja berniat nak pergi haji, niat dia. Dan sebelum pergi haji dia berniat nak pergi umrah. Maka dia mendaftar di pejabat haji dan umrah. Dia sudah ikut kursus. Dulu tidak ada sekatan, tidak ada pembatasan Pak. Siapa nak pergi. Amba pun hampir 2 kali umrah dari Brunei. Haji 1, umrah 1. Lalu cikgu ni pergi belajar arah pejabat haji, kursus haji umrah. Lepas selesai, waktu mau berangkat dia datang ke rumah. Masa itu amba tinggal di Kampung Masin, Jalan Sangai-Sangai. Dia datang ke rumah Ustaz, saya nak pergi umrah, saya sudah mendaftar, sudah ditentukan tarikh berangkat. Saya baca buku panduan haji dan umrah, banyak sangat usulnya doa ni Ustaz Bah. Starting tawaf, pusingan pertama, kedua, ketiga, keempat, ketujuh, multazam, makam Ibrahim, Hijir Ismail, banyak sangat Ustaz. Kalau saya baca doa ini bisa saya pulang katanya. Tapi saya ingin Ustaz kasih saya satu doa yang membuat saya berubah. Dia ingin wasari'u, ingin sabiku. Ustaz, tolong kasih saya satu doa yang membuat saya boleh berubah. Ini Ramadan ini patutnya bulan itu orang berubah Pak. Sebulan beribadah tidak berubah. Kenapa? Tidak ada wasari'u, tidak ada sabiku. Menahan Pak. Sya'ban, Ramadan, Syawal tidak ada, menahan. Kenapa? Tidak ada wasari'u, tidak ada sabiku. Sekali cikgu tadi, tolong ajar saya satu doa yang membuat saya nanti balik umrah berubah. Senang cakap, very easy. Amba cakap senang. Bahasa Arabnya yasirah. Macam mana tah katanya? Cikgu cakap macam ini. Ini doa ini boleh diterapkan di bulan Ramadan ya, tidak mesti di tanah suci. Boleh diterapkan dalam bulan Ramadan, insya Allah nanti berubah. Apa doanya? Ya Allah, ya Tuhanku, saya datang dari Brunei, negeri yang jauh. Pasal dia berdoa di tanah suci Pak. Usia saya sudah lanjut. Saya datang dari Brunei membuat dosa yang banyak. Ampunlah dosaku ya Allah. Banyak kelemahan kekuranganku selama ini ya Allah. Tolong tutupilah kekuranganku ini. Saya ini balik dari umrah nanti ingin berubah ya Allah. Tolonglah bimbing saya. Jangan hampakan harapanku ini ya Allah. Kalau engkau hampakan harapanku ini, siapa lagi yang akan ku datangi? Pintu rahmat siapa lagi yang akan datangi? Engkau maha kaya, engkau maha pengasih penyayang, engkau maha pengampun. Tidak mungkin engkau menjadikan hamba ini kecewa datang dari negeri yang jauh. Hamba cakap sama dia. Sekali apa dia cakap? Tolong tuliskan Ustaz. Tulis, kasih teks doa. Setiap kali berdoa di Raudhah, makam Ibrahim, Hijir Ismail, Safa Marwah, balik umrah dicakap, saya menangis Ustaz membaca doa ini katanya. Setiap kali dibacanya doa ini dia menangis. Ya Allah, saya datang dari Brunei, negeri yang jauh, membuat dosa yang banyak. Tolonglah ya Allah. Tolonglah padam dosaku ini, terimalah taubatku ya Allah. Saya ingin berubah nanti. Jangan balik dari umrah tidak berubah, menahan. Jangan keluar dari Ramadan berlatih sebulan beribadat. Datang ke masjid subuh, datang maghrib isya, lepas Ramadan dah tidak nampak muanya. Dah tiada. Itu berarti tidak ada
wasari'u, tidak ada sabiqu. Perhatikan ayat ini. Cikgu tadi bercerita balik dari umrah, tidak pernah tinggal sembahyang berjamaah 5 waktu di masjid. Rajin bertahajud, rajin salat duha, jinak dengan Al-Quran. Subhanallah, subhanallah. Hari dia meninggal, dia sehat walafiat. Hari dia meninggal tengah hari. Hari dia meninggal, dia pergi sembahyang subuh di masjid Sungai Kebun yang hampir dengan rumahnya. Tengah hari dia balik rumah, nanti sebelum pergi ke masjid sembahyang zuhur dia mau tidur sejenak, tidur kailulah di tengah hari menjelang azan zuhur. Dia berniat nak sampai di masjid sebelum azan, dia melimpang sekejap, 10 menit, 15 menit. Itu namanya tidur ibadat, namanya tidur ibadat. Disitulah ruhnya diambil. Waktu tidur 10 menit, 15 menit, tidur qailulah, berniat nak bangun pergi ke masjid, dia ambil ruhnya di situ. Karena dalam doa tadi ada juga diminta, ya Allah, permudahlah bagiku untuk mendapat husnul khatimah. Ada juga di ujung doa itu. Doanya di tanah suci itu semua dapat. Subhanallah. Baru lagi berjumpa sama anaknya yang bungsu, Lai. Dulu babahmu biasanya balik sembahyang subuh, bahapa dia di rumah. Biasanya katanya balik sembahyang subuh, dia akan baca Quran sampai time mengantar anaknya ke sekolah. Waktu itu dicakap saya sekolah di Awang Semaon. Jadi sampai bapaknya mau antar ke sekolah, bapaknya akan baca Quran. Tanda orang yang sudah terpilih dalam wasari'u dengan sabiku tadi, agenda bersama Al-Quran penting dalam kehidupannya. Kalau belum lagi, berarti minta lagi lah. Ya Allah, kenapa lah bulan Ramadan pun tak baca Quran, ya Allah. Bulan Ramadan masih pegang benda lain lagi, ya Allah. Quran tak pegang, ya Allah. Masih pegang benda lain. Bermasalah. Kalau ini pegang, ini tak pegang, bermasalah besar. Orang itu patutnya menangis. Ya Allah, pintu kubur sudah dekat, usia sudah lanjut, badan sudah uzur, tetapi masih belum mau pegang Quran. Ya Allah, dalam kubur nanti siapa kawannya? Al-Quran kah? Samsung kah? La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa. Jadi ayat tadi perlu dilihat ya. Surah Ali Imran wasari'u, pasangannya surah Al-Hadid sabiqu. Karena dilihat. Mudah-mudahan bermanfaat. Itu sajalah dulu ya tazkirah kita. Kalau terlebih minta maaf. Kalau terkeras bahasa dan suara minta maaf juga. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna. وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارضعنا يا كريم. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم ارحمنا وارحم أمواتنا وارحم أهل القبور منا. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه واحفظ سلطاننا. اللهم احفظ سلطاننا. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. نسألك كل الخير بيدك الخير اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا والمسلمين من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منكم.